hace algunas semanas con iniciar una movilización en las rutas 68 y 78 en demanda de reducir los horarios punta para el paso de camiones. Recordemos que la molestia de la Presidenta de la República de la Araucanía, el presidente Federico Anel, llegó hasta el juzgado de garantía de Peixe para presentar esta soledad de la querella. En el aeropuerto. Cuídese, que lo pase bien. Sí, Pablo, gracias. Otra vez nos han apretado. A Chile, España. Toma, esto es para colgarlo en la chaqueta. Estimados pasajeros, bienvenidos a bordo. Para su comodidad y seguridad, les recordamos que nuestro equipaje nos compartimos. Bienvenidos a bordo del AN. Solicitamos poner atención a las instrucciones de seguridad de este avión. Manilla roja o soplando por la boquilla. Una luz se activa al contacto con el agua.
Si es necesario el uso de oxígeno.
próximas atrasadas.
Estimados pasajeros, bienvenidos a Santiago. Les requerimos. Medio diferencia porque ahora la ventana se la pone a veces la vida rota. Debieron sacar una foto al principio. La búsqueda de la Ya, listo. Stop slacking.